I un felis felis dia, un felis fin di siman. To bon bini un bia mas den otro edishon di Den Kayente di Wega. Awe nos tin otro programa interesante pa bo. Awe nos ta bai papia ku un di e talentonan di mas grandi di Kòrsou den den tènis, Caterina Brazil. Nos ta bai kòmbersá kuné ta huntu ku nos awe pa nos kòmbersá un ratu riba su karera den tènis, su aspirashonnan tambe den tènis ken a keda pendiente pa e kòmbersashon. I direktamente for di Hulanda tambe nos ta kòmbersá awe ku Nathaniel Werleman riba algun desaroyo di nos futbolistanan kaminda ayera Shurenti Martes a hasi su debut pa ekipo di Sparta Rotterdam. Tur esaki nos ta bai papia ku bo kuné awe. Lucien Martes, disculpa, a hasi debut ayera pa Sparta. Nos bai papia riba tur esaki i hopi mas den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of Subi riba mikasawor punto com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, Kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti 26. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Y nos ta bek den e programa. Anto a manera mi bisa bo, nos ta bay conversa awe cu un di e talentonan grandi di tennis di Corsou, Caterina Brazil. Caterina, bon dia, feliz fin di siman pa bo, danki pa acepta nos invitacion. Anto, manera bo bisa mi, ta bay yama bo Cathy pasobra bo gusta pa Nos yama, bo nomber cariño ta Katia, entonces nos ta bai yama bo Katia tambe pa bo sinti bo un tiki mas confortabel. Bon dia. Ban cuminsa. Tennis, nos tur sa recientemente bo ta tin un logro grandi pa pa bo carera den tennis, pero con Katia a cuminsa cu tennis eigenlijk? Dus ban di shete aña mi mama a pone ami cu mi ruman den tennis. Anto nos a kuminsá, pero mi ruman a stòp despues, pero ami si a sigui. Anto mi a keda train, anto awor aki mi ta aki nan. Ora bo a kuminsá ku tènis, bo a bisa mama i babu, obviamente tabata un kos ku ta nobo pa bo, por ta bo no tabata gust'é, pero kon bo a bin gusta tènis eigenlijk? Dor di train hopi, anto mi coach tambe a trae hopi leuk pa nos ora sa chikitu. Dus mi a bin gust'é hopi, anto mi no a stop, no a yega ni stop. Cuando aña bo tin awor aki cu tennis? Awor aki mi tin bani cuater aña. Cuater aña, cuater aña. Ora bo a cuminsa tuma deporte, paso mas na serio, anto cada deporte ora bo cuminsa pa bo yega un siguiente nivel, bo tin cu bay haci algo cu por ta Den kuminsamentu bo no ta ta hasi. Kiko tabata e kos ku abo a hasi pa bira mas mihó den tènis? M'a kuminsá hasi fitness tambe ku un mucha muhé ku mi ta train kuné. Anto m'a kuminsá ku privéles ku ta bo so, no gruples ku ta ku mas hende. Anto esei a yuda mi tambe. Ki bo ta gusta mas tantu di tènis eigentlik, e deporte? Mi ta gusta kon E spelersnan mes riba veld nan ta hopi serio, pero fo'i veld nan por ta hopi lif ku otro, anto e ta like pone bo ta un diferente persona tur bia. Kiko ta bo ta kòrda, bo a wak kuater aña ta hopi kos por a pasa, pero bo ta kòrda e bo promé wega ofisial di tènis? Mi promé wega den Rode Bal ta ta mi promé Toernooi, mi ta kòrda e final so, pero e final ta ta kontri dor ke ta mix, dus mucha hòmber ku mucha muhé ta tunga huntu. Anto ta ta final kontri un mucha hòmber, pero mi a pèrdè, pero mi a hunga bon si, ta ta rode bal. Si, dus bo a kuminsá einan, anto ku tempu bo a krese tènis, bo ta, nos a mira resientemente tambe bo a logra título riba nivel di dòbels, pero bo a partisipá den singles. Ora bo a kuminsá ku tènis, kon bo tabata mira dòbels ku singles? Anto awor ku bo ta kuater aña despues, kon bo ta mira dòbels ku singles? Bo ta mira e mesun kos òf bo a bo ta bisa esun ta a bira mas fásil awor òf kon bo ta mira e dos disiplina aki, un a dòbels, un a singles? Ora mi ta chikitu mi mi no ta sa ègt kon dòbels ta ta, mi ta mane oh bon dos persona riba un banda oke, pero awor aki mi ta mira e mas mane bo mester traha huntu. Anto bo mester like lat riba otro pa si e otro no ta sintiende mane ta un ala bon bo tin ku purba pepe up. Anto singles awor aki ta un tiki mas serio bo mester move mas den singles ami ta haña. Anto ora mi ta chikito mi ta mane no ta ta erg mi ta gewoon mane dal e bala bek. Bo sa algu ku bo bisa awor bo ta ainda mi ta mira ku bo a konosé e deporte bo sa ki I na no edat hoben ku ta bon, bo sa ki e deporte ku mi bebe dje. Tennis ta un deporte ku ta hopi, bo mester ta hopi bon fisik, bo mester tin, bo mester tin hopi kondishon. Anto bo ta hasiendo tòg un algu banda di dje pa bo por mantené un nivel bon. Kon importante pa un tenista, bo ta yòn ainda, pero pa bo sta mes, kon importante ta pa bo tin un bon kondishon pa bo ponga tennis, anto vooral singles, manera bo mes a bisa. E ta hopi importante pasobra ban bisa den tennis si bo gana un set e otro gana un set pa riba bo tin un mas set of un super tie break pero si bo no tin kondishon bo no tin un amensu bon pero si e otro tin mas tantu kondishon e ta gana bo dor ke tin mas kondishon e ta pone bo kore ban bisa Tori bo ta hopi cansa Antori. Bo sa mesora mi ta puntra bo einan anto e ta mi ta mira bo conoce tennis hopi bon na Corsou nos no tin e e posibilidad ei pero bo a bai afo algun bia caba e surface nan e superficie cu nos ta cu por hunga tennis riba dje mi no sa cu bo a experiencia tur ainda pero Kua ta e superfisie ku abo ta hunga mas? Gras, hard court, ba ba hunga riba clay tambe, mi puntra bo. Ba hunga riba dje kaba, clay? Si un bia, ora mi a gana esaki ta ta mi prome bia riba clay. Kon kua di nan tres ta mas mihó pa bo, anto kua ta eksigí mas tantu di bo? Mi ta haña hard court esun mas fásil pa mi dor ke no ta slip dje tante. Anto esun di mas moeilijk mi ta haña gravel. E ta leuk pero bo dal un stap malu bo ta slip kai anto e ta e ta moeilijk pa bo. Hacié bon si bo no sa con pa un ariba dje. Sí, anto, ya, vooral na nos na Kòrsou nos no tin asina, nos no tin pa nos kustumbrá kuné. Pero e ta e ta hopi great. Dus pa abo hard court ta esun mas mihó. Bo ta mende un serena chikito anto. Hopi hopi great. Dus bo ta mira televidente ku Katy na edat yòn ya e sa e ins and outs, e konosé e deporte. Entonces sí, i nan bo ta kuminsá komo deportista hoben tambe pa bo kuminsá krese den deporte pasobra bo mester sa e basics, bo mester sa ke ta komi di bo djento. Papiando ku bo, bo konosé mundu di tènis bon. Awor, Katy, nos a nos a papia un tiki di Kòrsou. Bo bai, bo ta kòrda bo promé eksperensia internashonal? Anto kòrda bon, bo ta hóben, bo tin bai afó, hunga kontra hendenan ku nunka, nunka bo a mira. Kiko e eksperensia ta pa bo, bo promé bia bai bayendo afó? Mi promé bia mi a bai ku un team afó na Trinidad and Tobago. Normal bo ta bai ku un grupo di tres hende, pero nos a bai ku dos dor ku no ta tin un mas hende. Anto bo mester a hunga un singles anto un doubles riba e mesun dia, pero ami ta ta number un, dus mi a hunga e mucha muhé a hunga di number dos, el hunga promé, ami a hunga despues, dus nos mester hunga doubles, pero bo no ta haña hopi rust, dus e ta ta e ta ta duru si, e ta ta heavy, anto pero e ta ta hopi leuk, nos a gana di dos lugá, anto si e ta ta hopi leuk einan. Bo ta kòrda tur e logronan ku bo tin? Lòs fi e último aki, bo ta kòrda kiko tur bo a logra hungando tènis representando Kòrsou? Mi a gana promé plats na Aruba di singles i doubles, di dos na Trinidad, anto ya asina ta sona afó komo un gòl. Oké, hopi great. Awor, ban papia di bo wega mes awor. Kiko ta bo forsa na wega? Bo backhand, bo forehand, konta ku bo serve? Papia ku nos di esei. Kiko ta, si abo, Katy, ta bai, bo mes ta bai ta krítiko riba bo wega. Unda ta bo parti fuerte? Unda bo ta ke sigui krese? Kiko ta e partinan ku bo ta haña bo ta hopi bon den dje awoki? Ami ta haña mi backhand ta mi like favorito, pero ta esun ku ami ta haña ami ta hasi mas mihó. Pero mi serve mi tin ku bai traha un tiki duro riba dje, pasobra ora bo keda krese e ta moeilijk pa bo keda na un lugá. Dus mi ta keda kambia un tiki pa ora mi bira mas haltu e ta e ta traha. Bo ta bo ta bai purba di krea un surf fuerte òf bo ke bo ta simplemente kere den un surf gewoon pa hinka bal den wega anto ya djeinan bo ta bai wak. Kiko. Un tiki mei mei pa ami pasobra si bo tin un surf hopi poko poko afó nan ta gewoon dal e bala duro anto bo no por dal e pero mester ta konsistent tambe so si bo keda mester tampoko e no ta bai bon entonces mester ta un tiki mei mei. Ok. Pa pa abo ora bo ta bai prepara. Bo a bisa bo tin un tournament upcoming, bo tin bai afó, bai representá Kòrsou. Bo a bisa ban kuminsá dos luna promé. Kon bo ta kuminsá prepará pa un torneo asina? Mi ta kuminsá focus mas tantu. Mi ta traha mas specific riba kos. Ban bisa awor ki mi sta bai afó, ta traha specifically riba mi surf, specific no specifically riba fitness, anto riba ta Haña asina mas mihó pa ora bo bai afó bo sa ku bo por e bon. Sí, e ta. Anto afó e, ya, por ta bo a bai algun torneo pero pa unda nos ta awor aki Kòrsou kua Kòrsou kompará ku ora bo bai afó por ta no nesesariamente Aruba pasobra Aruba ta banda di nos ta nos isla ruman pero ora bo bai por ta Trinidad bo bai Merka bo bai otro kamindanan Ku nos nivou kompará ku esunnan ku bo ta enfrentando ora bo representá Kòrsou? Kon bo kon e gap ta? Unda bo ta kere nos por sigui drecha pa nos por reach nan mas o ménos? Ami ta kere nos mester kuminsá un hopi mas tornoe, anto e muchanan akinan no ta mensun bon ku esunnan na Merka, pero mi ta kere ku nan por ta si nan traha un tiki mas duru, pero mi ta haña ku nos mester hunga hopi mas tornoe, mas ku un bia pa luna, Ta nos mester hunga like dos of tres bia pa luna, anto si esei nos mester ègt kambia aki nan. Ok, interesante. Dus nos tin un un konseho aki di un gran tenista hoben pa nos dirigentenan, no unikamente esnan di tènis pero esnan di deporte en general pa nos por brinda oportunidat. So ya e parti tambe nos tin e nos mester sufisiente kancha ku ta. Manera mester ta tin e requirements nan pa por tin wega nan. Esei tambe ta hopi importante pasobra na final di dia si bo no bo por train cuanto bo ke bo mester hunga wega anto pa bo hunga wega bo mester tin e canchanan cu cu mester ta cu mester ta optimal pa esaki. Katy awor cada deportista hoben tin aspiracion bo tin e gana di yega leu bo ta bo ta bo ke awor ki nos tin Corsou bay World Cup cu tabata un Un soño di hopi generashon ku hopi hende no a kere ta logra, anto nos a logra. Awor abo obiamente bo ta un hoben, anto bo tin soño, bo tin ambishon, bo ke yega un kaminda den e mundu di tènis. Kiko e ambishon pa bo ta? Ami di gani ta top dies di mundu ora mi bira mas grandi den tènis. Anto ami mi idolonan ta Aryna Sabalenka, Iga Swiatek, anto Naomi Osaka, anto Federer, pero Si eseinan, pero mi tin echt gana di ta top dies of top sinku den mudu. Wow, nan debe puntra esei. Bo tene suero, bo por kla pa e kaba. Anto bo sa di ku awe esun lastu, esun otro mi por komprendé, pero Federer, dikon Federer? Ami ta haña e ta e ta hasié hopi elegantly, e no ta e no ta echt rabia, kibra racket asina gewoon opeens. E ta e ta echt hopi Like, e ta hasi hopi elegantly, anto ta laga e sport mustra hopi mas mihó. Sí. Ami ta. Ah, mi ta bai hasi un challenge, pero bo bo for kla pa e kaba, pasobra mi ta bai puntra bo, so tur bia mi ta puntra hendenan di tennis, Federer, Nadal of Nole, Djo Djo Djokovic? Ami ta haña Federer mas mihó. Ah, ok, ami ta bai pa, ami ta bai un tiki mai mas Nole si, pero ya. Federer, manera bo bisa si Federer ta haci deporte mustra hopi hopi facil, ta tin periodo cu yo no por a gana di dje. Awo si bo tin aspiracion ey hunto cune, anto un cos cu mi a comprende papiando awo y prome cu nos cuminsa cune, bo mester tin algo tambe pa bo por yega eynan, disciplina, anto bo work ethic mester ta on top. Con Katy lo ke lo yega einan hasiendo uso di disiplina, bo work ethic, kon bo si bo ke yega einan bo mester tin e plan mesora kon bo ta bai traha pa bo mes yega einan, kon ki bo plan ta? Mi plan ta pa traha duru, keda traha duru, anto pa pa misa awor aki mi ta bandi 25 te 30 ora pa siman, por ta hasi esei mas tantu, anto ha ami ta haña ami ta hasi hopi mas tantu fitness. Mi ta hasié bani dos, tres bia pa siman, pero mi tin ku bai hasi mas tantu, anto hasi mi bèst. Hasi bo bèst, ya, importante. Pasobra hopi bia nos ke yega, nos ke yega na logro, pero sin e sakrifisio, sin traha duru, manera bo bisa, pasobra bintisinku, trinta ora pa siman no ta wega. Bintisinku, trinta ora pa siman, nos ta papiando aki di basikamente tur dia bo ta riba kancha. Hopi bia sinku òf seis bia pa siman pasobra bo mester tin e rust tambe. Si bo no rust e no ta bai bon. Ok. Tin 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 sinku seis bia pa siman. Wow! Bo ta train, bo ta e kos ei hopi disiplina anto huntu kuné bo mester tin mayornan tambe ku ta kla pa kanda e sakrifisio kuné. Mi konta bo un gomez Papiando di seleccion di futbol ta Yichong su mama cu su tata haci sacrificio masha grandi mes. Na edad di chesun chesdos aña ta Yi ta bay bibo Hulanda. Anto e cos ey ta Yi ta Yi ta awe ta un gran hungador, un hungador na Engeland cu tuco, pero si su mama cu su tata no ta tey bo no ta e no e no por haci eso so. Es bon cu bo tin bo mama cu bo tata tambe ta haciendo e sacrificio ey. Awor esaki tambe mi puntra bo. Bo ta hincando hopi tempo den deporte, pero nos a comprende tambe cu los fi deporte bo ta excela tambe den bo estudionan. Si. Si, ta klopt, no? Si. Cua scol bo ta bay, unda, cua klas bo ta na e momentonan aki? Awor aki mi ta na Vigtis Jonker Messing College, anto mi ta den grupo ocho awor aki, dus examenjaar, pero hopi mucha den mi klas ami ta haña falta hopi disciplina pa scol. Pero ami ta bayendo hopi bon. Hopi bon, hopi bon. Kon bo ta kumina? Ban bisa, nos ta den vakansi, bo stress bo hopi out, pero ora bo ta, ora bo, ban bisa nos ta na djaluna, bo tin ku bai tren sinku bia pa siman, bo tin ku bai skol tambe, hasi bo huiswerk, hasi tur kos ku tin hasi di skol pa bo hasi bo deporte. Duna nos un dia di Katy hasiendo tur dos, kombinando tur dos. Ok, despues ta lanta bani sinku ora i trinta ne, drecha pa skol. 6 or y 30 mi ta sali cas, pasobra mi mama tin cu ta trempan door cu e ta di scol. Anto mi ta bay scol, scol ta caba half 1. 12:45 mi ta sali scol. Ok, bani 1 or mi ta na cas, door cu si cu busca mi ruman. Anto si mi ta cuminsa drecha pa tennis, ta depende dia, mi ta bay mas laat of mas trempan. Pero pa mi riba dinsdagen, 3 uur 45 mi tin les, te 4, 4 uur 30. Anto normal mi tin aan 3 or. Anto dia C, hopi bia mi ta dal cu hende, of hasi surf of hasi fitness, mi ta kies. Anto mi ta kere bani 7 or 30, 8 or nee mi ta na cas. Back. Wow. Tur dia basicamente. Do weekend tin bia bo ta liber y reparti scol pa bo por rust mane pa bisa. Si. Wow. Anto eu mirando esaki ta trempan ainda, anto decision aki mama cu papa tin cu cabe tuma, pero mi ta bayendo back riba nos propio deportista nan, anto e pa ami ta tin mas mio na bisan, pero ami mira e dus pa ami e te mio cu ami mira Jean Julien Royer a cana caminda. Mi ta kere cu bo tambe tur hende di tennis cu ta sigui tennis Corsou, el a bay scol na Merca. Abo lo ta habri atrobe, mama cu papa tin cu tuma e decision final, pero abo lo ta habri pa eventualmente, mirando bo disciplina, pa bo por bira un studiante atleta hañando un beca pa bay un tennis na Merca? Ami ta like tussen Hulanda y Merca, pero awor aki ami tin gana bay Hulanda, pero mi no lo mind pa bay Merca tambe, pasobra na Hulanda ami gusta einan, pasobra mi tin famia einan, cu mi ta hopi lief. Anto, pero na Merca e possibilities nan ta hopi mas mihor cu na Hulanda. Si, anto, ja, Jean Juliana, si, mi ta kere mirando bo disciplina bo tambe pasia. Na final aki, Caterina, un tremendo conversacion, so ta asina conoce con ta pa ami bo echt stima tennis, so na verdad jong asina cu bo conoce tur cos cu ta come bebe di tennis, e parti basico, dus ta mustra cu bo ta un echt un hende cu gusta e deporte, anto fer bo gusta e deporte, anto manera bo tin e mindset di disciplina, the sky is the limit. Pa abo, kico tennis significa pa abo te ainda? E tin cu significa hopi, paso manera bo bisa bo ta un bo ta aspira pa yega top 10 un tempo di WTA. Kico tennis significa pa abo te ainda di bo bida? Happiness y freedom, pasobra bo tin e freedom pa haci kico bo kier riba baan, si ta bon of malo. Anto happiness, pasobra ami ta kies pa haci bon, anto ta traha mi hopi feliz. Ora mi ta riba baan. Un damita cu ta wak awoki, of despues ta wak grabacion, si e tin aspiracion pa tennis, anto e tin su duda, no? Ki abo lo bis'e pa toch e drenta e mundo di tennis? Si ke traha duro, paso e ta bay bin bon, anto kere den Dios cu cos nan ta bay bon, anto resa pe tur dia. Yes. Master, hopi hopi great, danki atrobe. Yama papa tambe, so ami cu papa in de otro, danki pa e tempo, danki pa a pasa, mama tambe pa core y babu seca nos, so mi ta kere, hopi hende ta kier conoce, so skibi di Caterina, pero awor cu nos haya chance tende di bo, anto kere un hende cu tambe scucha lo ta hopi impresiona di un mucha muher di 11 aña, cu ta train mas cu 30 ora pa siman, ta haci scol tambe sumamente bon, anto cu tin un cabes impresionante di sa kico e ta papia. Anto, un otro cos, bo ta hopi elocuente ora bo ta papia. Dus normal mucha 11 aña e no ta come in woorden asina facil, pero bo ta toch hopi bon einan. Dus danki. Anto nos ta keda volg bo. Anto cu poder di Dios aki par di tempo nos mira bo hal obviamente pa yega y bira un pro. Esey ta algo grandi pa nos un tenista femenino, so nos Jean Julien, e parti masculino, of cu nos falta e parti femenino tambe, den e tour profesional di tennis. Tur cos bon, anto danki atrobe pa pasa cu nos. Danki. Esey tabata Caterina Brasil, mi ta kere abo mes cos cu mi nos ta hopi impresiona pa un damita di apenas 11 aña. E sa kico e e sa con duro e tin cu traha pa yega na dje. Anto, kere si tur cos cana bon cu poder di Dios, nos por mira tambe hopi leu den mundo di tennis. Nos ta bay pa un break cortico, ora nos ta back, nos ta combersa cu Nathaniel Werleman, riba algun di nos futbolistanan, algo interesante, algun conversacion interesante nos tin cu Nathaniel un beki. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso. Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of Subi riba mikasawor punto com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, Kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di NAPA. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di NAPA di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. NAPA, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Y nos ta bek y nos ta bay para ketu riba futbol, ora nos tin futbol den programa nos ta tuma contacto semper cu Nathaniel Willeman aya na Hulanda. Nat, felis dia, kon ku sta? Felis dia mi ruman, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, konta ku tur hende ei banda, mi ta spera ku tur kos ta bon den bo banda E nan ta tambe. puntra pa bo, nan ta tin par di dia sin tende di bo, pero awor si nan nan sa ku bo t'ei, bo t'ei, awor ban, aya No, na nos t'ei, nos t'ei. Rotterdam mes, aya na Rotterdam, papiando nos keda un rato den Rotterdam, Luchendry Martes ayera, Luchendry Martes debut pa Sparta den KNVB Beker. Konta nos un tiki di Luchendry, Nat. Ki tipo hungador e ta? Ki bo, kon bo ta mir'é? Lucien Martes un un un. El a dorloop. Tabatin dos team chikí ku el a hunga promé ku Sparta kuné, pero fe chikí el a bai Sparta kaba. E tin diesshete aña, e ta un rechtsback, un rechtsback, pero e por hunga sentral tambe. E tin e tin un un speler ku tin hopi tèknik, pero su verdedigende takennan ta su primero takennan si. Anto e tin hopi velosidat, e tin kracht, e tin tèknik manera mi dia hoy, e tin un aksi. Su promé su promé wega ku el a hunga ayera el a sòru pa un assist kaba. Dus het is een hele talentvolle voetballer man. Si, dus ta un hungadó, anto Sparta tin nos tin tambe Patrick van Arnold kon bai bin veterano, pero bo tin Shurendi Sambo tambe ei den, dus ta un hungadó ku nos por a mira den futuro Tambe pa e ekipo di Sparta den Eredivisie. Awor aki ta den Jong Sparta, pero ku e debut aki den KNVB, kisas den un par di tempu nos por mira e debutá tambe den Eredivisie. Ja, zeer zeker. Pasobra fe aña pasá kaba el a debutá kaba den Jong Sparta. Anto e aña aki el a debutá awor aki pa e selectie. Afgelopen juni, si mi no ta yera, el a teken su prome profcontract cu ta te 2028. Dus esey tambe ta laga mira ki sorto di vertrouwen Sparta tin den e. Dus ja, e ta un hungador cu waarschijnlijk Sparta ta kere ful den. Juist, interesante, interesante. Bo sa na e e e generacion aki, nos ta mirando e siguiente lichting di e hungadornan di cu roots di Corsou ta bini. Nos a papia bia pasa, pero vooral awoki mirando cu un par di hende openlijk a cuminsa papia di Corsou como optie. Por ehempel, Mi tin laatste Kevin Toppenberg mes a trece koki dilanti. Anto bo ta mira ku nos ta tin mas talento. Awor Kòrsou ta mundial, Kòrsou a mid a pone su mes na e hoogste mogelike nivo. Bo ta kere ku un adónan aki awor ki los for di ta ambishoná pa hunga pa Oranje. E oportunidat pa Kòrsou aki ta mustra ta ta grandi bèrdat. Algun di e hungadónan aki ta bisa bo sa ki ta pasa. Nos ponga, nos ponga pa Kòrsou tambe. Ja, het is zeer zeker, pero um, dat komt niet vanzelf. Kòrsou tambe tin ku investeer den su jeugd. Anto, um, ja, mi ta spera ku manera hungadónan manera Luchendri, anto asina tin hopi mas tambe ku ta hungando na PSV, tin un ku ta hungando na Utrecht. Dus tin nan un, tin yen hungadó ku um, KNVB, um, KNVB, sorry, um, Mi tin e shirt verkeerd bisti awe tambe, pero mi ta bisa ku FFK por investera den. Anto kuminsá yòn, kuminsá yòn. Si si nos kuminsá yòn, pasobra awoki eigenlijk lokual ku bo ta pensa hoy tambe, no tur hende ta bezig awoki pa e WK. Pero e WK ta algu ku nos tin kaba, nan no por kita nos fecha koe mas. Esei ta algu ku nos tin, nos tin un selektie kaba eigenlijk ku no mester hopi verandering paso ya ta e ta e selektie. E selectie ta basta rond caba, pero for in de toekomst nos tin hopi ruimte. Nos tin hungadornan cu ta cu ta tussen aanhalingstekens den voetbaltermen nan ta yama nan bieu, pero de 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 jeugd is er ook al, zeg maar. Dus tin hopi hungador awoki cu nos por investera den, anto pa despues di WK nos tin successen ainda. Paso WK nos tin kaba. No, niun hende no por kita WK pa fo'i nos. Dus awor aki tin ku wak tambe for for in de toekomst. Ja, juist. Anto bo sa ki ta pasa tambe, anto los fi esei nos tin un selekshon kon bai bin tambe ku algun hungador hopi yòn. Met name bo tin Shurendi Sambo, nos papia dje, Shurendi Sambo ta basta yòn ainda. Fonville di NEC tambe ta hopi yòn. Conveniencia ku ta kresiendo. Yòn, Sontje Hansen, ta ei ta nèt op het nippertje bintisingu aña, pero tambe ta basta yòn, Antonese, Paulina, dus tin hopi, hopi, hopi material huntu ku esnan ku bo a menshoná kaba. Papiando di material, anto papiando di hungadó di selekshon, tin hungadó ami ku bo, den e grupo ku nos ta ta awe, nos ta papia di dje. Kisas Joel Margarita, no, ku a pèrdè su puesto den bases e ultimo dos wega di selekshon. Joel ta un ariba rèks den selekshon, pero ku Beveren aya na België, e gai ta hungando riba links. Anto atrobe ta un tweede niveau, berdad no sa esey, no ta e top niveau di België, pero manera e ta hunga riba links ta pone bo pensa kisas nos tabata usa Joel robes den seleccion riba banda rechts, pasobra hopi cu ke ta haci riba banda links, en ta asina riba banda rechts pa Kòrsou. Ya, manera nos nos a papia ku e bèrdat kaba awe meinta, anto wak, nos komo analista ta ta hendenan ku nos mester keda eerlijk ten alle tijden. Si nos papia un hende su malu, nos tin ku papia un hende su bon tambe. Ta p'esei e ta un kos kon nos ta papiando futbolgericht, e no ta nada persoonlijk. Dus hopi bia nos nos via di social media, via di plataformanan otro tambe, nos a semper hopi hende a papia over di Joel Margarita ku su rendemento ta hopi laag. Dus awoki ku nos ta mirando ku de afgelopen periode nos Ya, mi mes tambe a kuminsá bai vòlg e paso lokual ku nos ta hasi komo analista nos ta kar den aan pero no ta pa mane kibra un hende ta pa juist mira laga hende mira ku nos tambe ta ègt invertí den e wega dus ku nos tambe tin un tiki futbòl verstand no ku nos por hunga bala mihó ku nan pero ku nos tin un tiki futbòl verstand anto ku nos ke mira het hoogste haalbare di un hungadó den e selekshon anto lokual ku nos a mira awoki ta. Ku Joe nos no ta hungando riba e banda ku nos ta us'é na selekshon, e ta hungando riba un banda links. Anto den e lastu weganan ku mi a mira su rendement riba links ta hopi mas otro ku su ku su rendement riba rechts. Paso riba rechts den selekshon hopi bia nos no ta mira voorzet di dje, nos no ta mira nan tiro riba gol di dje. Pero awoki ku nos ta mira riba links na Beveren, nos ta mirando hopi dreiging. E dreiging ei ta tine kaba, pero awoki tin un tiki mas rendement. Er komt een voorzet uit. Er wordt, er wordt de spitsen ingespeeld. Hij komt eronder. E ta tira riba goal. E ta forma gewoon mas tantu dreiging. Mas tantu dreiging, anto gevaarlijke dreiging ku nos por mane ku de dreiging is zo gevaarlijk ku nos por yam'é rendement. Sin, sin ku El a hinka un gol por ta of sin ku un e ta ègt un assist, nos por yam'é rendement paso el a hasi su taak komo un buitenspeler hopi mas mion riba links manera nos ta mirando laatste tempu aki. Dus ya por ta por ta nos a usa straño den selekshon of no straño por ta nos a usa robes den selekshon paso lokual ku mi ta mirando riba links ta hinteramente un otro hungadó. Bo sa lokual bo bisa anto Sun atrobe den Keuken Kampioen Divisie, KKD, e tabata hunga den Top Os. Anto su mihó mihó seizoen ke ta tin ooit komo profvoetballer tabata ku Top Os hungando komo linksbuiten. Despues el a hasi un transfer pa Azerbaijan, Verenigde Staten, pero su mihó aña e aña ta tin 12 gol ku seis assist. Su mihó, kua rendement su mihó aña ta riba links. Djeinan nan sak'é na Azerbaijan mes, el a bai hunga riba rechts, nos tambe a keda us'é riba rechts. Por ta Beveren a unlock un kos ku niun hende ta sa ku ta ta posibel ku Gerald. Of of eigenlijk Beveren a bai bek na su roots, paso na Top Os berdad su beste su beste seizoen was op links, dus Nan ke esei bek, nan ke esei bek, nan ke e guy ku nan a yega di mira e beelden van op links. Dus ya, bo te gewoon riba su posishon e ori. Bo te riba su posishon e ori, anto ya bro, nos, mi, ami no tin nada malo di bisa, lokual ku ami ta mirando e laatste weken aki riba links ta, ya, het is gewoon een een super goeie buitenspeler met meer rendement dan dat ik eerder van hem heb gezien. Sigur sigur, manera bo bisa ei, anto ya awor un kos ta sigur si Nath, un kos ta sigur, tur hende ke presta, tur hende ke ta riba, ke tin un ticket pa ora ta bula bai Houston pa e prome wega, tur hende ke tin un ticket awor aki ke pa advocaat bel nan of e team manager bel nan, je zit in de lijst, bo ta den e lista pa bin hunga mundial. E koe tur hende ke awor aki pero dus bo mester tin rendement, bo mester evita di lesiona, bo mester por hunga bon, anto bo mester hunga tur dia. Pasobra si no, ora bo daña e telefoontje no. Dus ja, eigenlijk het het na WK gaan voor Curaçao a yuda Kòrsou tambe, yuda e hungadónan tambe presta hopi mas mihó. Sí. Korekto, juist. Papiando di presta, papiando di keda den moveshon, dos hungadó di nos ku no tabata clubloos te ku novèmber ei, kos a klara pa nan, Locadia ku Rome, dos hungadó ku tabata hasta den bases pa e wega importante kontra Jamaica, ku pa kolmo ayera ta nèt un luna, un luna pasá Kòrsou a klasifiká pa mundial. Anto Rome Aña aña team, mesun team pa colmo, Rome y Locadia cu Miami FC. Ban cuminsa cu Rome, ya Rome no obstante que no tabata tin team, el a haci un bon trabou, basta un par di clean sheet den e dies weganan di clasificacion pa mundial. Pa abo obviamente Rome un keeper, con con importante nos ta awoki vooral bayendo mundial pa nos keeper principal tin un club? Ja, super belangrijk, super belangrijk. Sin, sin club mes nos a mira e nivel ku el a bereik pa nos. El a yuda Kòrsou hopi bon, el a yuda Kòrsou hopi bon. Aunke e laatste wega nan a bisa tambe ku el a haña yudansa di un otro keeper ku tambe nos a respetá hopi. Dus, ja. E ta, e ta un hungador gewoon, wat je, wat je van hem kan zien, het is altijd een prof geweest. Anto ku awoki gaat hij nog een betere prof worden, paso awoki e ta bai bira mas fit ainda. Paso e ta bai haña, hopelijk, e ta bai haña wedstrijdritme tambe. Juist. Esei ta hopi importante. Anto, bayendo pa Locadia, mi sa ku ta un spits, un hungador ku abo ta gusta hopi pa su cualidadnan ke tin. Locadia, Locadia nos por a mira sin club atrobe. Manera advocaat bon a bisa, Loca un un at the end of the day un spits, un delantero mester hinca gol, pero el a bisa si cu e ta e ta satisfecho si cu cosnan ke ta haci sin e bala. Anto bo mi tabata wak mi tabata presente na Jamaica pa mi mira Locadia a traha duro. A traha duru den wega ei. Atrobe no ta tin gol e eindproduct, weliswaar, pero bo wak diferente wega. Anto e miho wega pa ami ku mi a mira Locadia hunga no tabata den e wega di Jamaica, pero mi ta kòrda e wega kontra Canada ku a linke gol ku te dia djawe mi ta bisa tur hende gol no tabata, a mester kit'é. Pero E e hungadó aki ta un hungadó ho ku por bira hopi importante. Enton vooral si e ta den ritmo, e por haña su ritmo, su fisiek ta optimal sin nada nada di leshon. E por ta un arma ku posiblemente por hasi doló na kualke un selekshon ku nos ta bai topa den mundial, inkluyendo, por ta bo yama mi loko, inkluyendo Alemania. No, kijk, mundial awor aki pa Kòrsou ta gewoon algu ku, ja, het is gewoon leuk. Het is gewoon super leuk paso, paso awor aki bo tin e chèns pa tur hende, nee kijk, laat mi bisa e otro, tur hende ta bai wak neer op Kòrsou paso Kòrsou ta un un isla. Awor aki dat is de beste scenario pa bo drenta den un toernooi paso Nos ku sabiendo nos hungadónan ta hungadónan eigenlijk gewoon di Europa, anto ku ta hungadónan ku un basis ta, nan basis ta eigenlijk gewoon de meeste basis, de basis van, dezelfde basis als de meeste spelers ku tin den Europa, kual ta un basis Nederlands voetbal, sa ku nos por surprise hopi hopi hende. Dus un Locadia, si un Locadia tin un team haña wedstrijdritme, Kuminsá skor su golnan pa pa Miami. Kuminsá skor su golnan pa Miami. Ta ya nos por hoop e ora ku nos por haña un vleugje di e Locadia ku tabata tin na PSV. Paso si nos tin un vleugje, laga nos bisa, si nos tin 60% di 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 Locadia van PSV, nos tin un spits kaba ku ta ku tin mag di bisa ku e ta een van de ja een van de betere spitsen van de kleinere eilandennan. Awor Nat, abo ta na Hulanda ei, na Rotterdam pa kolmo, tin geruzemus ku e nan ta trahando hopi duru pa e e vriendschappelijk entre Cabo Verde ku Kòrsou. Nos tin hopi hende ta bisa ku e achter de schermen tin trabounan ta tumando lugar. Nos no haña konfirmashon di FFK, pero sierto hende ta bisa nos ahí na Hulanda ku nan ta komprendiendo ku Cabo Verde i Kòrsou ke topa otro eventueel den un vriendschappelijk. Ke abo ta tendiendo? Bo ta tendiendo algu di e koi? Ah, nos no ta tende echt hopi dje koi. Ta gewoon style mane mane mi ta volg medianan di Kòrsou, mane mi ta volg abo. E ora so nos ta tende echt mane hopi geluid dje koi. E e Kaapverdianonan no ta papiando masha masha dje koi. Ja, het, het zou gewoon leuk zijn. Het zou gewoon super leuk zijn. Anto, vooral voor Rotterdam ook. Paso, de Rotterdam, laat nos bisa, laat nos bisa, het, het, zou, het is dan Zuid tegen West. Paso Rotterdam Zuid, dat die nos Antillianen, en de Rotterdam West, dat die Kaapverdianen. Dus het zou gewoon iets leuks zijn, gewoon voor Rotterdam, voor Nederland. Anto, pa nos, nos dos islanan tambe. Paso, volgens mij, si mi no ta hera, promé ku nos a a bai WK, Cabo Verde tabata e isla di mas chikí ku a bai WK. Juist, klopt. De twee, de twee kleinste eilanden tegen elkaar in Nederland. Kaminda tin de grootste gedeelte van allebei de eilanden. Lo ta gewoon algu gewoon super leuk. Anto e no ta un ko vijandelijk tambe, paso nos tur dos sa ku nos, ja, no ku nos tin geluk, pero ku nos nos lo bai mak mee algu hopi bunita den volgend jaar zomer. Anto pa colmo nos tur dos por papia mesun lenga tambe, pasobra Caboverdianonan Nan tambe ta ta papia. bisa koi ka, nan ta bisa koi, pero ora nan kuminsá rap, ami, ami, Sí, nan ami ta no papia, por nan ta tego. papia malia, pasobra mi m'a konosé laatst un hende di Cabo Verde, nan ta, nan tin un papia slow sí, pasobra nan tin un Manera di papia hopi lie, hopi lie, compará cu no, pero bo ta Sí, ami, tendé ami, ami no ta leo ya. comprendé, ami no ta comprendé e koi Sí, nan ta at all. papia Tin hopi dos, lie. tres palabra, tin dos, tres palabra, pero voor de rest ami Ke, no ta, mi no ta comprendé sí, ora ami nan a cuminsa purba papia papia. cuné, pero Hola e tin sí. cu papia mas slow. Nan manera di papia ta hopi mas lie cu nos ta papia papiamentu. Dus, awor na, papiando di vriendschappelijk, un, esaki tambe nos a skibi di dje lastu ei, nos a haña confirmacion di FFK tambe, Scotland, Escocia, ta interesá pa invitá Kòrsou. Scotland ta un team, un selekshon despues di binti ocho aña nan tambe ta bin un mundial. Nan tin un par di bon hungadó, Scott McTominay, Napoli, ku a gana, kabi gana hungadó di Serie A na Italia, Robertson di Liverpool, bo tin tambe Tierney ku ta tonga serka nos brother Shandy ku su Arsenal. Ke nan tin un team ei, Scotland lo ta bon wega pa hunga kuné. Anto na na Hampden Park na na Scotland mes lo ta un bon wega pa hunga promé ku bai mundial, bo ta kere? Ik zou dat doen. Ik zou dat doen. Waarom niet? Paso, met alle respect voor Schotland, no ku mi ta onderschat Schotland, paso bo no por onderschat jun selectie. Ayera m'a mira Jordaan hunga kontra Maroko, m'a mira un team ku mas spanta di dje, un team ku nunka mi no a mira, dus bo no por bo no por bo no por onderschat jun jun selectie, pero Schotland is gewoon een leuke wedstrijd. E ta un leuke wedstrijd paso bo por midi, bo por midi mesora. Mi no ta si mi tin ku bai uit van een normale voetbalverstand, mi no ta bisa ku Schotland ta un un kos hopi mas grandi ku Kòrsou. Ke ta mas grandi ku Kòrsou? Sí, pasobra kasi tur ta mas grandi ku Kòrsou. Pasobra tur federashon lo ta mas grandi ku Kòrsou tambe. Pero voetbalwise si nos tin ku bisa kon ègt op papier, op papier nos ta bisa het is groot, maar ègt op op het veld, op het veld moet ik, moet ik het maar zien. Moet ik het maar zien dat, dat het echt heel veel verschilt. Paso, hoe je het bent of keert, ik, mi, mi lo keda vol terug erop. Nos hungadónan ta hungadónan di Europa nan ta tòg. Nos tin hungadónan di Europa. Por ta nan no ta di de top top league, pero van de Eredivisie ta hopi hungadó ku a bai hunga den top leagues a kuminsá den Eredivisie. Dus de, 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 de opleiding zal niet veel verschillen. Anto tegen Schotland lo lo nos por tin un indicatie van kon nos WK por bai gana kon nos WK por bai kana paso je kan het is het is een goede het is een goede wedstrijd het is een hele goede wedstrijd en ik zou het gewoon aanpakken. Juist. Oh, interesante. Nos ta sigui obviamente nos seleccion cu pa Oranje Ball nos ta bay tin programa special tambe pa Mundial Riba rumbo pa mundial caminda nos ta bay para ketu riba tur tur loke ta trata nos seleccion nacional. Nat, bo mester danki, nos ta keda den contacto cu bo pasobra tin par di co cayente tambe den ta para aki. Por tato bay un bek na bira oficial y nos ta laga bo nos ta laga bo sa pronto tambe hunto cu Nathaniel. Danki atrobe mi yafe, bo mester sa tur cos bon. Di nada mi ruman, bosnan tambe danki atrobe pa e plataforma. Veel succes anto ban p'e. Ban p'e, mes mes. Esei tabata Nathaniel Werleman ku nos a kombersá kuné awe tiki di nos futbolistanan i diferente tópiko interesante rondó di nos futbolistanan i tambe selekshon di Kòrsou rumbo pa Mundial 2026. Esaki tabata tur kos ku nos ta tin awe i tambe pa bo henter siman. Spera ku bo a gosta di e siman aki di Kayente di Wega. Bo mes sa otro siman nos ta ei bèk di diesnor meinta pa diesdosor merdia dunando bo informashon di di varios tópiko di deporte, deportistanan ku ta di yu di Kòrsou ku ta destakando tantu riba nivel lokal i tambe internashonal. Tur esaki bo por haña den Kayente di Wega tur dia, djaluna pa djabièrnè, di diesnor pa diesdosor riba tur plataforma di Extra. I nos ta bisa e ora ei, te djaluna, ku poder di Dios.